Let's learn 有 this verb. 有 just like English have. I have something. And we use 没 to negate 有. So 没有 means don't have. Please remember, we only use 没 to negate 有. We don't use 不 to negate 有. So we only use 没有. We don't use 不有. We don't speak 不有. Never, never. Please remember, only 没有. Repeat after me. 我们有新同学。我们有新同学。王先生有孩子吗？王先生有孩子吗？吗 ？Yes, no question. 王先生没有孩子。王先生没有孩子。没有。你今天有课吗？ Yes, no question. 你今天有课吗？我今天下午有课。我今天下午有课。See you next time. Bye.